Құрметті қала тұрғындары, сіздердің балаларыңыз үшін қалалық балалар кітапханасы өзінің қызметтерін ұсынады. Кітапханада балалардың талғамына сай жабдықталған залдар бар. Сіздер балаларыңызбен бірге түрлі дидактикалық танымдық ойындар ойнап, тірі жануарлар мүйісін тамашалай аласыздар. Бізде тегін интернет желісін пайдаланып, өзіңізге керекті ақпарат алуыңызға мүмкіндік мол. Ал егер ғарыш әлемі туралы білгіңіз келсе, ғарышқа жол кітапханадан басталады атты жобасы ұсынған күмбезді планетарийде танымдық видеороликтер тамашалап, ғарыш тақырыбындағы әр түрлі кітаптарды алып оқуларыңызға болады. Келіңіздер, бірге ойнайық, бірге оқиық. Балаңыздың жарқын болашағына жасаған алғашқы қадамдармен бірге жұмыс жасайық.